Nĩna wĩkwatyo wa kana mũtũa nesa mathome wa Masĩ Mawĩa. Karibuni sana, nĩ kana twende na ũkwatĩanĩa. Ũũ nĩ mwĩsĩ kana nĩw'o mũsyĩ wa ngewa. Kwa ala mũminanĩte na ũlika nthĩnĩ wa channel, asanteni sana. Ala mũtanesa ũsubscribe, wakomanĩa na ka video, ĩkĩĩthya kana nĩwatina vala vandĩkĩtwe subscribe, twende na kwĩana vamwe. Mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nĩmũetete mweni very special, ũla ĩndĩ tũkwĩthwa tũikwatĩanĩa nake, nĩnĩsĩ ĩngĩ nĩmũmwĩsĩ, nĩmũmwonaa, lakini suo nĩtũkwenda ũmanya ũnzĩnĩ wake, ũndũ ũla wĩanangangĩte, nũndũ nĩnĩsĩ kana ndanaũkĩla ũu akeyĩthĩa ekĩa suti, ndanaũkĩla ũu akethĩa simũ syake iikũnwa syatĩanĩe kwatĩanĩa. Nĩnĩsĩ ena savalĩ yake, savalĩ ĩla ngwenda ĩkwĩkĩa vinya we wa channel kĩĩ kya Thome wa Masĩ Mawĩa, ũla nĩw'o mũsyĩ wa ngewa. Karibuni sana, nyie nĩtawa Masĩ Mawĩa. Karibu sana. Asante. Nthĩnĩ wa channel kĩĩ kya Thome wa Masĩ. Thank you, Mercy. Ĩĩ. Ĩĩ. Na ũsisya, na nũndũ nyie nĩngwĩsĩ. Ndina, nĩnĩsĩ suti ĩĩ ndũnekĩa oyu. Yani, ndinauma, nĩnĩsĩ wĩna savalĩ yaku nene mũno. So, yes, kwa mwĩlĩlo witũ wa Thome wa Masĩ Mawĩa, yes, wĩmwelesya we nĩwe wũ. Ndienda ũkũetea. Okay. Yes. Kamera yaku nĩva? So, nĩmasisya direct. No masisya ũkanzisya, vala veũkwendeesya sisya. Kama ya mbele la ngũtavĩtye. Wendeiwe mau, concentrate. Nendeiwe isuti nĩ concentrate. Nendeiwe isuti concentrate. Nendeiwe mũtwe. Nendeiwe nĩ nzwĩĩ. Aya, concentrate. Ĩĩ, hairstyle ĩkw'o. Ĩkw'o ta matani kwĩ kĩseve. Asante. Very good. So, intro kwa masyĩtwa nĩtawa Isaka. Ti Kĩkamba kĩ? Ĩĩ, nĩ Kĩkamba kĩ. Kũu nĩweta Kĩkamba, no Kĩsũngũ nĩ Isaac. Ĩĩ. Nĩ Isaka. Isaka. Nĩ Mwanzĩa. Ĩĩ. Nĩ wa Kĩsoi. Asu nĩmo masyĩtwa. Asu masyĩtwa makwa me atatũ. We? Ĩĩ. Nĩ sure ve mũndũ wewa for the first time. Kambie ndiaĩlwe masyĩtwa asu. Ona maikũilyĩ kabisa, ũilyĩ Mwendwa, ũkekala Dennis. Kana Kĩnyũngũ. Lakini Isaka, we hapana. Ya, Kĩnyũngũ wa Masyũko. Masi nĩtawa Kĩnyũngũ wa Masyũko. Kambia wekala yĩsyĩtwa. Ona nduilyĩ Isaac kabisa. Ona kaba ketha waweta ĩĩ ĩngĩ ya Kĩsoi. Nĩ Kenya ndiana nĩw'a Aizo. Aizo. Ai, lakini mwa, anyway. Isaac, Mwanzĩa wa Kĩsoi. Kwa in short nĩyĩtaa Isaac Kĩsoi. Umu, kwakwa numĩte kũndũ kwĩtawa Mbooni. Mbooni yĩ Makueni County. Yaani, nakũsisya ndiakone Makueni. Wanengie. Unengae Masaku. Kana naku Yalatani. Naku Yalatani. Yalatani Kitui. Ĩĩ. Ĩĩ. Na ĩndĩ mingĩ tio mwĩsĩ masyĩtwa ala angĩ nĩ Kayeye. Matavye maĩsĩ asu angĩ. Yu Kayeye nĩyo ĩsyĩtwa nthũkũmaa nayo. Nĩ kũthũkũmi wakwa nyie nĩ mũndũ wa ũthekya andũ. Ĩĩ. Kũu nĩ, in short, nĩ entertainer. Masyĩtwa makwa nĩ Kayeye. Isu nĩ brand ĩmwe nĩthũkũmaa nayo. Bado anda Kũu ndikambĩla ũkwĩta Kayeye, nĩ Kayeye. Nĩ Kayeye. Kau kangĩ ti kakwa. Wĩtaa Kaye. Kaye. Lakini naeka kuma kau eka kuma syũa tĩkie X. Ivi yĩngĩ nĩ Madam Platinum. Asu nĩ masyĩtwa nĩmanthaa mũtu namo. Plati, kana Mũkamdosi. Asu nĩ masyĩtwa nĩmanthaa mũtu nayo namo. Na nĩ kyalo nakyambĩĩie o tene. W'a ũndũ wakwa wa wosani, kwakwa nasya no ta ũndũ neew'aa ũndũ ũwe. Ĩĩ. Ũndũ wĩw'aa andũ mayasya, ew'aa ikunũkwa nũũ? Ew'aa ũndũ. Ew'aa o ũndũ. Ũkombola mbola. Na ũkombola nesa ũvika ũvambikĩte. So, yu nĩ kana ũtũvĩte uve masyĩtwa asu ma Madam Plati, Kayeye. Yu itumie vaya yu umone waku wa ũndũ wasoma, wathi high school, wathi college. Ĩĩ. Itumie vau yu. Yes. Tumie Kayeye nĩ ũsu wa thĩna mpaka Kayeye ũla Ngai nene suo. Ĩĩ. Nasoma nĩ mwana mũnini. Namina kya mũsingi. Nathi kya pili. Kana shule ya upili. Ĩĩ. Namina shule ya upili. Nathi nĩsaumĩta shule ya utatu, naitha ĩtawa university. Ta university. Nathi university. Naku kwa nthĩ ya Kalenjin, naku Moi. Moi University. Moi University. Ukasye kisomo nũkyene. Ya, o vanini. Tweka ono o itembea tembea. Ĩĩ, nakithoma thangu kakona mata, nesa ong'alila mataku. Na nĩwĩsĩ Nasomie myaka ĩna, kaĩ nongelwe myaka ĩngĩ thanthatũ. Nzioka nde mata. Eka ngũtavye. Ũkona ndivũla mathangu. Yu katika kũkwĩloela, by the way. Yes. Yu, ĩvindanĩ yu nyie Njona video syaku. Yes. Power ina kamwĩtu kangĩ mwakĩana ko wĩtakĩte kwĩtakya. Nĩ ndũndũmele. Wĩ ndũndũmele. Yani na siasa ngakũlya, "Hey, huyu jamaa." Yani yu kitambo nese ũkakumanya kana ĩ. Isu nĩyo character yaku. Ai, ili take time. Yes. Na sana wende andũ amelea kwosa mũndũ ĩ. Mũndũ kĩndũ kũnena sya kĩzũngũ ũkethĩa wĩko kũlya ĩ. Ambĩa, kainde ngelandi ya yime ya kito ya ili wije. Imagine. Kekawaita imbe ute kaikenzi ande. Ukwa kung'ithya, kung'ithya ndithina. Ngakũlya ĩ, ĩndĩ mwana ĩ, ai, ngeloela, ngakũlya ĩ. Lakini nĩkũmeneza ũmanya ĩ, ĩ nĩ character ya kwĩtakya. Yes. Yani, nĩ neza ũmanya kana wĩ comedian. Yes. Anyway, tumie yu vau. Yu nye sukulu na Moi nĩnasomie kĩndũ kĩtawa Bachelor of Science in Statistics and Pure Mathematics. So it wasn't even about acting or what? Aje nye nasomie hesabu. Aja. Navĩta na flying colors. Kwanza sisaa ũlũka hivi. Na yu? Yala naumie vaa nzaĩ. Yu, actually, wethi, yu safari yakwa nĩ college, nye naĩ dancer. Yes. So, naĩ choreographer. No wonder, makazuo, navundĩasya dance kwa group yetwa Christ the King, ya Catholic. Navundĩasya ma moves nini, tukakũna salsa, tukakũna ila, ĩyo ndona ikũnwa mamiondoko sya Ndũkawete salsa, man, tikalũngwe, nũndũ twĩ, ona itũ tũisoma, vai class kĩu kya salsa, ninye naleile tũithi. Nye, actually, yakwa yokie naturally. Vai mũndũ wambundĩsya syĩndũ isu. Na inye nakĩtaa ũvundĩsya. But nĩnasiasya kũu mitandaoni, ũndũ andũ meũkũna syĩndũ, andũ ma side sya South America, tũsyumĩte ku mũno, ma moves asu ma salsa, Mexicans. Nĩnasyo nĩmakũnaa nini, ngoka implement. Ai, ate kathi moves sya kũu kwitũ, nini, sya Kĩkamba. Kũu wĩ kĩtimba kĩĩ wamanya ũmile yaku? Na kuma nĩ mũnini, ona ti university. Nĩ mwana mũini, nona andũ aya matũaa kũu mokĩte maibundi andũ ma family, maũndũ ma family planning. Mokaa na maloli. Ĩĩ. Masu metawa ma PSI something. Inalĩsaa ngasũnga. Ĩĩ, tĩkasũnga vu tĩkanewa t-shirt nene. Ĩĩ, andĩkĩtwe va hakuna matata. Kana kĩtwe tumia kinga. Kana use condom, ĩĩ, nĩsyo isu, nĩsyo isu. Na waidunga ũte na maũndũ a 40. So, nũndũ waumie vaasa. So, ĩla naminie, na before nĩthi, nĩ join university after form 4, ĩna. Ai. Ĩĩ, na ĩrapa kwanza, na twaĩ kĩkundi kya ũmelĩ, kĩkundi kyetawa BFP. Warapĩa? Ĩĩ, Ngai tũrapĩe twambe kwĩw'a. Kyetawa Boys for Peace. Ai. Ĩĩ. BP. BFPs. BFP. Boys for Peace. Kwanza takunĩte ma t-shirt maandĩkĩtwe Boys for Peace. Ta sumbu ite Ilovi yonthe. Ya. Ĩĩ, kwambĩĩa Eastlands yonthe tavurugĩte mpaka na ku Zimmerman. Ino kĩcha wathi cha ũthĩna siendi kana Namina form 4. Nĩ high school na inamba sya kina Isa. We? No, there are no mos, mos, mos. Pole, tumekuja, pole. Sijui nini. Haraka, haraka. Yeah. No, kaindi nakona twa form group yetwa Boys for Peace. Kaundi atavya andũ kwa interviews mbingĩ, actually, vai vona akaweta ya mbee. Yu na ina we wathi twaini wetwa mbinguni. Mbinguni, kila mtu anataka kwenda mbinguni, mtaa wenye raha mbali na yu wethĩa, yani, takũnĩiwe Kapuka ya nzeo, ndizi ya Zuku kana ya Kapuka. Twakũnĩiwe, studio yoku kana yo ushaku kana ku? Aye, ingi ushaku bana nye nayo waku. Kũu wambatie wamina university, that is, wo Kilovi. Ndiayo kũu, ndithi. Kana ikuva. Nayo kũu, ndithi university nayo kũu. Ĩĩ. Ko kuvi wamina form 4 wambatie kũ? Ũke hustle. Ndithi form 1 nayo kũu. Ai. Yui, wĩ bonti kana wĩ cha ũndũ wetie mboni. Kyo ndikielewa, lakini tambe uma vu tũke vaa vangĩ. Tume vau, ehe. Nĩw'o, kũnye naĩ kaseka mtaa. Na itakũna wathi nini. Yala nokie nathi university. Nĩsĩ ka group itakathela. Yu mwana ona inake watiwa kũu mtaani. Aiko no maũndũ make. Ila naendie kwenye yu na focus mũno nĩ dance kũte chao, kũte kwina, lakini bado inaandika mashairi na mistari. Ila naumie college. Inaandĩkaa mũno mistari yu ĩndĩ yu, spoken word. Tĩkakũnaa mashoko, Club Sound wapi, ĩna tũandĩko no spoken words. Na yu nĩw'o nookie, nethĩa ũndũ weka nĩwose tondũ. Ĩĩ. Nũndũ ĩnakwatie o tũwĩla nathũkũmangie o tũwĩla oou. Lakini wĩthĩa nĩ kawĩlanĩ, yu nĩw'a akili mbonye kyaũ. Nĩ, nailitha nĩ ndwaĩle ĩthĩa vau wĩ. Yu, Ũla nakwatie wailyĩ ta main, naandĩkĩtwe ta mũndũ wa control plan, nĩ production. Yeah, naĩ planner wa production. Ĩla nalikile wĩanĩ ũsu, weethĩa kĩla saa nĩ tap kũ. Nĩw'a beat ĩkũna mũtwe. Ethĩa nĩ no vaa tu. Beat, na beat ndwendeliwe mistari yũkĩte. Yũkĩte, yũkĩte, yũkĩte. Ndikusya kathangũ ndiandĩka mistari. Ũndũ yendete. Ũndũ yendete. Nookie naina wathi, nĩ kana yu nĩlike ĩndĩ nesa kwosa, nĩnainie wathi wetawa My Prayer. Na nĩ wathi naandĩkie na methoi mai maingĩ mũno. Actually, nũndũ neew'aa ũinthĩny'a. Nũndũ ĩla after college nathamie kwa mzee, va Eastlands, nathi side sya Embakasi. Ona kote mzee mũno, manitha wa yo Ilovi. Ĩĩ, na wathamie kwa mzee Eastlands. Ĩĩ. Aingĩ tũnaoni Ilovi tũka college, my friend. Wewe tuko mbele sana. Nathama Huruma, nathi vandũ vetawa Pipeline. Nathi ambĩĩa maisha kwa kasũmba single. Actually, nathamie ndena kĩndũ. Mathesi ĩw'a nĩthamie. Ya matavya ndini. Naendie ona best yakwa paipu. Nawona kasee kũndũ kwĩ na kwĩtĩkĩla. Angũlye wona ata. Timanthe kasũmba, tamantha kasũmba. Na ve tũpesa nathũkũmĩte kĩvalũa nailĩĩla nye. Naĩva. Na ndũkwĩkũlya ũkaĩvĩwa nũ? Aye. Na iti, eka nĩ kĩkya mĩtũngi kĩsie mang'oi, kana kĩkya mang'oi kĩsie mĩtũngi. Matandĩko. Nathi nosa kasũmba kai ka 4800, kasingo. Na yu nooka vaa mtaa noolithya nambĩĩwa nzeve ũndũ yĩilyĩ vu kwa Mathe yu. Nĩwe naiye kasis Mathe akikuuliza mwambie niliendaga. Nanye nookelya. Angũlya, "Bro, hakuna noma?" Ama, "Noma yatoka wapi?" Niambia Mathe nilisonga. Na wathi we? Nya nasonga. Na ipaipu na ina wa moto, wa blue. Wa Jones. Na wa stove nini nalechwa vunzi. Umita anzi, nalechwa vunzi. Vunzi, kwa Gĩtui. Vakuvĩ na ndũti. Nayilĩla vu vaya ĩvilo. Nakoma flat. O kwitwa lĩu ũtavike. Ĩĩ, na vandũ vaku. Ĩvilo nakitaa ũkusyo makũla ala makwa. Me kĩko. Ĩĩ, ti me kĩko, ndaikia mĩtũkĩ. Ngaiyovu. O kunzi nĩ kana yũke. Ĩĩ, ngako, at least kyongo ĩthĩe. Nĩwĩsĩ nokyo nekwetye. Ndiaĩ na property ĩngĩ eka akili yakwa. Nĩw'o ĩndĩ nookie naandĩkie wathi wetawa My Prayer. Waenda, "Napenda kenye naona na disown propaganda, juu result ni kuganda, kukaa under, under, rating your potential na truly look wa able. Story ya usanii isikae mbali na mi, usinitoe moral na ni hii message, siwezi chora kama passage, kusoma kwa wengi wetu ni hard, ahadi zetu nitaleta leta, hadi nitajibreak na nitafeel so bad, so sad, so mad, masiku zikijipitia hakuna kujirudia, umri siwezi fungia, mchana unakuwa usiku, usiku inazama asubuhi, tena hii siku mpya, mambo mapya, chance ni sasa ni so late nijihate. Story kama hii siwezi anticipate, time ninayo better ni participate, na cheki kuna need ni feed watu wa God na story fit kabla ni exit hii globe, knob ni turn ni unleash flow God." Yani mpaka zuo nini ezu bado flow ito. Ndege ngũtwae verse ya mwiso, ya kelĩ. Hii ni talanta na siwezi hang nyuma kama kanta, no, pale kale wale walipewa moja aka misuse, Biblia ina show, social gani ni pull na hii, kinywa nifungue nibonge mauza oza, eti goal kuosa osa, zi, kwa noma nitajitosa, burden kwa mgongo kujitesa, kujitesa tesa, kujichosha, society kupotosha, mathletes kutoka majuu wanarudi na gold medal, mental wise tuna relax, ma smiles kwa wingi tukicelebrate, footballers na wana do great, regret hakuna. Basi na mi, kama maji nifuate mkondo, lines na rhymes nipange, mic nishike, morals nilinde, ulimi nipinde, matokeo watu wapende, waruke ipande. Oh God, mi na pray. Afu chorus ithi, "Arise and shine is my prayer, for doubts and critics don't care, that's why I call on you." Oh. We, mpaka zuo, wĩsĩ atianĩsye, wĩsĩ atianĩsye kae. Ĩngĩ na yu na ni, ĩngĩ nĩwĩsĩ. Yĩla wona mũndũ atũngĩla ngũa mũno. Ndale au. Aye, muhimu weta nĩwĩsĩ, etha atũma confirmation na isi yake. Kũu nĩ waku already wĩ nzĩnĩ. Nĩ kululwa ĩsu. Ehe. Nĩ yakwa, wandĩkĩte. Na ikakuingia kabisa. Actually, naandĩkĩte pieces over 50. What? Sya spoken word. Ketheka sana Dante onake no spoken word. Ĩĩ, na yu naiĩta, ũkĩsyakwa naiĩta ta wathi. Ngaikiwa beat. Actually, that's a full song. Ĩ kwa YouTube. Ĩtawa My Prayer. Nĩngũyũwona. Na mbona uo usanii ndwaumĩlya mũno? Ni ndipo ngwetete. Yu ethĩa kĩndũ yu kĩnthĩnĩtye kya wathi. Na inamba ũtavya mzee wakwa namwĩa, angũlili mpango waku wĩ mwaũ. Nekalĩte. That was after kũmina yu university. Ĩĩ, namina college. Namwĩa mzee, kana mbe ũlikoki wanzani namba kũna nũndũ kilie. Ĩĩ. Namwĩa, "Ĩ, wona nĩendee na ũkũa nde wĩa. Mwĩmbĩta mũmanthĩe wĩa, at least mũmbovosye." Lakini namwĩa, "I promise you, tĩikavika vau." Na ndimina ngewa ĩsu nambĩa, "Mbo manthĩa mbesa isu, mbesa ngaumye video." Ambĩa, "Siuma va? Siuma va?" Ambĩa, "Yu ena ũmĩsyo ũla ĩnakwatie ndiũsomethya." Na ndinamba ũrecover. Siuma va? Na wene nĩshughulikie ainau vaa. Ndyĩsĩ kũla wangoveie 10,000. Akũnenge. No mũtumĩa wĩ vitii nĩ vata nake mũno. Neew'a, naona ambĩkĩa simũ nĩambĩa ĩ, "Ose 10 yu ĩ." Wĩvange. Ndina ingĩ, nĩkwatie kĩndũ kyu nĩkĩũtũngo isu na ĩndĩ savalĩ yaku ĩyĩka ata? Ĩyambĩĩa. Nĩmantha producer wa wathi, etawa Bwana Mburu, amwĩtaa G kana Louis Gideon. Na inamwĩa ndienda ũmumĩsye video. Taitakũna video ya mbee ya My Prayer. Takũna, ndyauma nesa we. Nesa we natũngĩlĩla nĩ na mũndũ wĩtawa Nizo. Nizo eta Film Giant. Nĩ kasee kashikĩte mũno matukũ aa. So from the humble beginnings twaĩ na team ĩsu. Nĩw'o twoka twakũna My Prayer. Nĩw'o nambĩĩsye ĩkĩa vitii kũthi studio nini. Yu nĩjaribu Kiswahili ona wathi ũtaketĩkĩla. Nasya what if nĩ try Kĩkamba. Noka nakũna wathi wa Kĩkamba wetawa Tofauti. Ũmwe nona ngethe yakwa we, kana nguonye tofauti. Ũmwe nona mali yakwa we, kana nguonye tofauti. Twambĩie twĩ mwamba, vate mũndũ kwamba. Wanenga yaku namba, na ũnenga yakwa namba. Ombola vate kwambosya, twambĩa kwakana mbesa. Kumbe wesa kundesa, mĩkola kuchambusya kana chambalasi. Nĩ ũkũlya wendata. Yani, ĩno nĩ story ya mũndũ. Tiasolite ĩmwe tikaeana na ndomboze ya mũtoto. A real story. Ti, ingi mũtoto saa isu na ĩvinda yu naumasya va. Vai ũmwe wa kwĩtĩkĩla. Ve ũmwe wa ũko, lakini yu ethĩa no kwĩyũmĩanĩsya w'o. Ũkakwata vandũ ve kavaa. Nĩwathi. Wakĩla. Ũndĩ aina future nyi. Mũtoto kwanza wesi ombĩa ndina future. Akũtamũkĩa we mwene. Aika ndavisye kambĩa ndina future. Na imwona nao yu. Ndiye lokona. Iliisha tu hivyo. Yaani mwathũku. Akũsisya kwena kwona vai future hivyo. Ndio na vai future. Na mbuisya kĩvandĩnĩ kwani ũnĩ na myaka ĩana. But nĩ sure nĩkaũtamania oyu. Yes, iko nengi no. So wĩna Kĩkamba. No maisha, na ina Kĩkamba. No maisha. Kwanza nene ngezi yetu studio na vika. Studio na producer studio etawa, producer wakwa etawa Omae, Zakisi guy, a very good friend of mine. Naenda studio kwake namwĩa ngamwĩa, "Diamond wa Kamba ndavika." Kamba ũtheka. Na yu ĩ, yu nĩ kana nĩkole maũndũ ma Diamond wa Kamba. Nĩwĩsĩ wĩ nakũnanga tũwathi kadhaa we, wethĩa tũwathi tũatĩanĩe. Ve show naendie Athi River. Na yu ĩsĩ msanii ndokĩte Diamond wa Kamba. Wethĩa wetele kwetele. Ninye na show isu naendete ũkill. Na iweka kwanza ya restaurant ya best yakwa, best ya best yakwa. Asya ndinde kameni kakwa ndweke kweka kune show va asya, ini promote ya talent weka maliche show. Na ing'ang'aye show kũu. Nĩnasetiwa kĩla kĩndũ. Nakwata mic. Na DJ wakwa na squad, na Diamond itembea na squad, mavĩsĩ makwa. Mabaunza, na ya DJ, nipe track number 2. Neyĩtaa KI, vae kayeye. KI. KI, you meaning? Kisoya Isaac. Oh, Kisoya Isaac. Ati? Nona K, T K, na ndimeandika KAY. Ayu na artistic. So ya K with a vision. I, vision ti ya itho nenge. Naandika ende, yu AI na ameandika EYE. Mister KI. We, DJ aleja wathi. Kwanza nambia kasee kakwa lisa vuo nthoche we kana no. No vala. Kasee ka lisa kakethia umati. Right about now. Introducing. Introducing the baddest in Eastern. The one and only. Guys, give it up for KI. Na lisa Diamond wa Kamba ndenda nonsense. Can you imagine? Nakumba microphone, namba omea, "Yo, nikisema K, mnasema I." We, mbwembwe. Na mea twakũna drill. K I, K I. Nikisema K, mnasema I, K I. Yo, watu wangu, mambo vipi, mambo vipi? Naitwa K I, natokea wapi, sijui nini. Yes, mtoto kazaliwa kaleta shida, mistari napanga mbili tatu. Naangusha flow, mafans wanapenda. DJ, nipatie track number 2. Nĩ number 2, si nĩ wathi wĩva? We. Ona vawe kwa nizute. Alegile, ambio leja tofauti. Na yu nĩ ya mafans makwa. Naambia, DJ shika, DJ shika, DJ. Yu ya mafans maku. Nikiflow hata kama uelewi na ngoma tu nipatie tu nod itakuwa sawa. DJ twende kazi. Alecha. Saizi wĩw'a mumĩtwe muma kũu mũtwenĩ, ndiye. Nĩetete thĩna, nalecha mistari, nalecha mistari, nalecha mistari. Yu squad yakwa vayalisa stage, wethĩa vaa no kũkatika, makatikĩte, nĩlekete mĩkululo. We. Crowd responded ata? Ĩĩ, no kũlecha mĩthĩa. Crowd sio kũnzisya. Ngwatinye. Asa ngai, kwani mbwembwe isi ya Diamond, kama no yolika. Ai, ai, na ya DJ shika na mea, track next ni track special kwangu, ni track na feeling ina sync sijui mpaka wapi. Na mwa track, achilia track number 3. DJ, ehe. Alecha. Na yu niendee, naigua kasee kamwe crowd-inĩ kakĩtasya ĩ, "Wewe, tuwekee Diamond." Na ninye nĩ yũlũ. Nasya kwani vibe ya Diamond yo kama no maumĩia. We. Asya tuwekee Diamond. Tuwekee Diamond. Nĩwĩsĩ, nĩwĩsĩ. Nĩenda wamba ifanya ĩ, tũtonegwa. Titainegwa. Wethĩa nĩkwete, kasee ona maondele cha microphone. Kasee kaũngama kakona mesa. "Tuwekee Diamond." Kai. We. Kama mevathũka va. Kitia mic wanya na wakilia. Na yatuseba kwambithie inza. We disappointed ta nũkũ. Ai. Nethukĩĩsye ũndũ vaendetwe ethĩa ndiũkwatya. Ehe. Nĩw'o producer wakwa wesie ũmbĩta studio. Ambĩa, "Nona wĩ fit, wĩ more of an actor." Omae ũya yu? Ĩĩ, kũte musician. Ehe. Ai. Amwĩa kwa ũyu. Ngũkũlya ndiasya wakwĩa ngopyo vaa, thriva. Namũkũlya yu ũnĩkĩte wa mũka dream isu elecha. Ambĩa mũka. Ambĩa bro. Hiyo dream, fanya kuamka hiyo dream iende. Wachana tu naye. We sasa focus na acting. Ehe. We. Nethĩa isu challenge ĩngĩ yambĩĩa. Na wethĩa nĩandĩkĩte ngoma, mpaka nene wathi wetawa Yĩni Lovi, Kakethe, sijui, naĩ na mbathi. Ĩĩ, mbathi naĩ ndonya ĩkĩa ndoo ngausĩa matolo maingĩ mũno. Ngũthĩe mbathi. Nake producer no akwĩa na naĩ wambĩa nakwa nĩ actor. No, to fit, ambĩa ona isa lyrics syaku. Nĩ so comical. Ambĩa yu sindu yu ũkalicha katika acting. Katika acting. Kasee nĩ ũkanesa mũno. Ehe. We, nasya yu eka nzisya ũndũ ngũvanga savalĩ ĩno. Ĩĩ. Lilikana ũla wanishutĩie ĩla video yaĩ ya mbee, yaĩ yĩtawa My Prayer. Ũla Louis Gideon. Ĩĩ. Aĩ na kĩkundi kyetawa Potters. Ehe. My actors. Ehe. Wathi nũemie vyũ nũtakũnaa tũsoo tũngĩ kũũ Pipeline, tĩkaĩ tĩkakĩta ĩvo Del Monte. Tĩkanyw'a. Vate ng'otole. No itembea na maoveni maku wendete mtaa. Ndwavoti ngozi saa isu. Kwanza, yukala tũkwĩ na kasũvĩaa mũno. Ici ngozi na cia ya ikitha na alami nĩ thelaa mĩtũkĩ. Na ve, yeka, ngalĩko ĩmwe. Mũsanii wendete iwe ya matenge. Ĩĩ. Na yu noka. Naku nũkwĩta ĩtwa event, chao. Ayi, nithe tae manthĩa. Aye, ninyo mwe manzi wĩka aiso. Wĩsikie no. Wĩ kĩwanza kĩ ivina. Pate mũndũ ũkwĩsĩ ũndũ ĩsĩ ũkwĩta. Ehe. Utakitaa ũthi. Ehe. Ukasya, "Mimi nakwanga msanii, na hata niko na CD." Yu nilikanaa kwanza before ngwete vaa kwa acting. Na nokie namba umithia album. Ya mbathi siana ata? Thanthatũ. Thanthatũ. Natũaa vaivu ndita album yakwa. Na yu, nĩ kana mũũe. Okaa ngawĩsya masĩ. Ngamba kwĩkũna intro. Nĩtawa KI. Nina. Nĩ mũsanii, lakini vaa mamita vau aizo no inye. Na yu nenda ngũtie ka CD, kai nĩ album yakwa. Ke mavisa? Aye, kaina mavisa. Mavisa nĩmo ngwenda mwanenga, nga mbesa nĩkĩe mavisa, imũnenge yu ke mavisa. Nĩkwetha kai mavisa ndikwenda. We. Iyo vaa ngethukĩĩsye. Ndiũtiĩa. Aikũĩva kana? Ĩsi ndwĩ na vinya waĩtya i mbesa. Ina kĩtaa ũthi nĩ aĩte u. Nĩ aĩte u ta kĩnengo. Kathi nĩ aĩte, andiĩsaĩsala, yu ngolanĩtye mbesa yu. Ũla ũkũnĩ no sawa. Wanenga no sawa, monenga wenda ũndũngĩwe kamũsivi kakwa no sawa. Mama ũmwe ũkandũngĩa we. Ambĩa, nĩthukĩsya kĩmbathi situ ila nendaa nye. Nĩsĩ vinĩte sya kanisa. We? Ayu twĩka ata? Tyo kavandi kwete na mai mama, ũkwĩthukĩsya tikwĩtĩtha atĩtete. Ĩĩ, that ndune, na mate ya oso. Kana wĩ na 50 nye nayo no sa, at least ngwate lĩu. Ane na uneigwa kũĩa. Nũndũ yu keka ndende, yu keka nĩ sya kamwe tha emotional. Nĩ tha nĩ kayie. Masi. Mama sinatesa ngwate lĩu. Ainĩte hivi kaa vau. Na ndasya ladies ema ya, amwe ma hardcore. Ma hardcore. But yavikĩte vau. Ũkethĩa, no, 'cause I could go even 2 days ndakĩla kĩndũ. Weyu. Ĩĩ. Na saa isu thĩna ũĩ. Nĩti asyai makwa ũruma. Ĩĩ, ndũmalilikana. Ndikwenda ũsyoka vo, nũndũ nĩ situation ndũndiye yĩilye. Isu nĩwona asyai mai struggle. Na ve kĩndũ kĩ kaũ, nĩnzomethiw'e namina sukulu. Yu noonaa ndisyoka vu nĩkĩa mzee kĩthiki. Na no kũmanzĩle 10 ya. Na wamanzĩle 10 ya mũsiki. Kĩno nũkwatĩ olewa. Olewa ĩ mafans. Yu mbenda. Yu ethĩa ndisyoke cha. Na yu nona yu kũsyoka. Nĩnakwatwa nĩ mea ma ũsyoka. Lakini ona it's like lakini yu nasyoka ũruma yu. Maisha asu already nĩmanyie maisha maikala nĩ weka. Paa ve ainawa na nĩ aka. Na nĩmo yu kwanza masyaiwe na asyai. Na nyũmba ti atĩ nene mũno. Nakwa nĩ mũndũ nĩanie. Ama mbatĩla mai mavikĩie age ĩla mũndũ mũka nũimie. Yu tũka ũtungumania. Kwĩkalania vu, kwĩthĩa wĩthĩa nĩ tricky mũno. Nyie nasya kana nĩkĩteyũmĩĩsya va. Kũu Five Line. Nyũmba yavingwa. Nokanga kwa tũngĩ we mbingĩ nye. Ngenenga ũshughuli ngathi ngatũlio kwa best yakwa ngahaso. Ngakwata mbesa kwa ũkaiva. Ngaiva. Sometimes yu nakĩtaa ũmantha kĩvulĩ kĩngĩ. Naona ĩtaselewa ĩrendi ngatonya kyakwa. Hakika ye. Ũkũvinga iti na ĩthĩa vala malĩ nilĩ. Kyake vai vandũ kĩlika. Kai. Kavuti. Nye ndiũka nĩvingũa kyambe ya, nilika ndikoma. Ilika ikoma. We, kwa Ilovi hiyo ni ujanja. Ilovi, ukora kidogo. Wathoa chaku kwa kwatonya vu. Ngoa ngatonya vu kethĩa nilĩ. Chuzo ite kuzwa. Ye, yu wakwatwa wĩw'a ta. Nĩkie password, atamĩta password. Ndonye password yakwa. Kũndũ pai yaku ndĩlika vandũ. Yu no mbeso vyengi to kũĩva yu. Kũu ya tough. So, lakini wethĩa yu mawekua nĩsembanywa namo mailye ũu. Yu ĩndĩ nookie na approach ĩndĩ ũla Louis. Namwĩa, ĩnonie mwĩna kĩkundi. No, namonete studio ĩla na produce ya audio ya My Prayer. Ambĩa, "Uko interested?" Namwĩa, "Naweza taka sana." Ambĩa, "Kuna shida." Waza lakini cha acting. Ĩĩ, cha actors. Lakini ambĩa, "Hapa ni kung'ang'ana." Mai ma youth ma vaa ghetto. Vau Mwindi Mwausi ĩsu yonthe ya naku vaivu nthĩnĩ, tasi ya kũthea nyu, naku kware nini. Yu kyaũsanĩtye tũse, tũtaĩ kĩkundi kya andũ kũ 14 nĩu. Andũ mena different ambitions. Lakini wĩsĩ wĩthĩaa kwa kĩkundi kĩla mũndũ aigua, as in wĩthĩaa mwĩvo, lakini vala ũkua enda kĩndũ kĩ mũno. Angĩ me viasalanĩ, lakini nye viasala yakwa na focusĩte na industry. Nye neew'aa ũsanii wa wendaa oka foundation, pandũ tonya ũkwatĩa foundation ya nona, acting. Neew'aa nĩna mea ma kũact. Twoka twakomana, as in group twaĩ wavinyĩe nũndũ sometimes twakomana, ũkethĩa tũichanga 50 bob. Mwĩ 14? Twĩ 14. Ũkethĩa 50 ndionekana. Mathĩna mũthũku. Unajua ni aje, wase, si tubuy chipo tukule kule hapa hivi, kamati nene nene. Ehe. Mimi niko na 5 bob. Nyanya, ndi kĩndũ nye. Ndia chairman kaka, mimi niko zero. Kuna vile. Sina kitu. Hata nimekuja mguu. Haikuelewa. Nĩuma mũkuu vaivu ngathi naku twakomana naku ndũ naku kũnaku. We? Njenga naku. Kuka yeye nũthĩnĩte we. Ũndũ nonaa wĩsũnga kũu sya thĩnĩ, na tũkoti tũũ tũsovete. Ndiasya ndina kĩndũ. Chairman aiso, mwĩtaa chairman. Louis aiso ũmantha ĩthĩo 50 yĩ. Ayo chipo cha 10, 10, 10. Teye ano, teishare. Na yu atũkindĩla akatwĩa twĩna dream. Twaina asu kĩna Nizo Montana asu. I think waisya YouTube nũona mbathi mbingĩ ũkũnĩa asanii anene, actually asanii anene ma kina Nadia Mukami, kina nani. Actually he's on top of his game right now. O mwaĩ nake katika that kĩkundi. Twaĩ Potters nake. What? Na yu twakitaa kũhasa, actually nilikanaa kamwana kau kathũkũmaa ta kamwana ka kw'oko kwa mwana ũngĩ waĩ producer, waĩ aumĩlangile o kiasi. Ko kakwataa ĩndũ ya sauti, boom mic. Boom mic nĩ Nye ndiaĩ na shughuli na boom mic. Yu mwana ũsu akitaa ũmbĩa, yĩtĩ o moka, ũkatũshutia kyaũ? Mafyũ. Kwoou wĩthĩaa nĩ kĩkundi kyaĩ na aũme na twaĩ na ladies and gents. Mena focus. Mena focus. Wĩthĩa thĩna no tũkesa umĩlĩla va. Tũkesa umĩlwa no. Mageto youth, wewe ithyĩ mageto youth, no ithyĩ future, no ithyĩ hope, nini. Twaĩ o vau. We, ayu try kũjango between thĩna ũyũ wa mapenzi. Wĩthĩa yu nomba ũjango no thĩna penzi ndwona. Yĩu nĩ tita yĩka later. Ũtethya yĩ. Vau nĩvo watiĩlwe yu kana? Yu no mĩiwe. Sio tiweti. Then ĩsĩ ngethe no ĩsyaĩĩasya kana ĩvaka, kana mũndũ nũkaindũkanga. Yĩla namĩindũka ngethe ya vyani. Kabisa kangĩ no na wĩkĩte vest. TBT. Nĩke ĩvinda yĩu. Kwanza vest yĩu. Kwanza vu teyũmbanasya tĩlike set. We? Ĩvinda yu taakitĩaa yu na kĩkundi kĩu. Iwe before yu namba change nameie ĩ, si unipige ka photo. Naonga mu na kũnwa kamwe. Ona isya visa sio na ndi smile. Ndi yani. Ayu esa wa smile ana chao. We? Kwa kĩndũ kya ni motivate ya kũsmile. Ikabisa kuna kasisya yu. Yu kau nĩko nĩ siasya. Ene. Na ngiseka yeye wasuo. Ene. Na ngona wĩna story ndasa. Yu actually, ĩvinda yu, kĩmosa yu naĩ nakyo na nekalĩte 8 months ndasyoka Huruma. Tula wĩnyaku. Akakwona, ona akona ũndũ ũili. Kũu ndezi ũili ata, ndezi nĩili ata. We, aina visa ũla wa ndiuma kwake. Ũndũ waĩsaa nesa, waĩ na afya. Kamũsele, nini, nganywa kaũsũlũ, ka wĩmbĩ, nini. Na umĩlile pala ve matheu aĩa. Nũndũ wa thĩna. Angũle mwana kwa waiye. Ũu nĩ mwinya wa. Na ndwĩ girlfriend. Ni starehe. Ini ndaka kinyi. We! Kai wati. Mathe ya yambia na no kitau kati ukekala vae, okala kaini tio kwa tate kasha. Ĩ, mwa mũkaĩsanĩa. Ũla tei wa mũsyai. Na mwiye mami kũsyoka vana asyoke ĩtina. Eka ngite, eka ni struggle. One day, one day I'll make you happy. Ũkaumĩla. I mean, mũthenya nga make you proud. Ambia no mzai no nae kaza mwe, ka mzai kase. Akwandie ka society enge. Nĩw'o twookie kĩkundi kĩ kya Potters kyoko andũ makakwatiwa maũndũ angĩ, nini, nini. Yu nesa ũkũlya, Louis, yu twĩsaĩka ata kase, yu nĩona ũndũ vaendetwe. Andũ maumĩte kuma, kuma. Na we ũla Louis ambĩa ĩ, kwanza we enda ũchange aume filming, athi agriculture. Ai, yeah. Nake nĩwe ũkũetie va? Namũkũlya kase na wendi ata. Ĩsĩ kĩkundi ta kyathela we. Wona ĩtu yambĩĩa kũkuĩa ĩngĩ, kĩvindu chairman wa vanga nũkũkola ĩ. Nake nĩwe ũkũmũkola. Nake we ũtũkwete. Lakini ambĩa ndi ũti ũu. Nĩenda ũkũtwaa kwa aũme angĩ vaa town. Makonaa syĩndũ sya acting. Actually, they are movers kwa film industry vaa Kenya. Mwana wetawa Mwaniki Mageria. Okambonany'a namo. Ndikoloa River Road. Asya kaĩ kamwana kakwa. Nĩnenda ũlika syĩndũ ningĩ. Nĩenda yu at least, etha nĩ consultation ũkwenda kwĩka mũkamũ guide. Ma nĩ embrace mambĩa, good. Nĩtũkwĩka ũu. Ĩĩ. Na yu ethĩa movie ila twashutĩte twĩ Potters, yaĩsa uma. Kwona vai kĩndũ twonania. Ngai wati. No trailer twaumisye, trailer yo yambie uma. Nĩsĩ nĩasya trailer mafans makona ta loli. Ya Mombasa Road. Nĩ trailer, trailer. Ti tulela, trailer. Ĩĩ, ka kuintroduce movie kana wathi. Nĩko at least noonasya andũ makambĩa, "Hey, buda we nĩ actor." Ayu movies ĩno yetawa 44th Street. Twakite ata bandits, aume athũku mũno. Nĩ kwanza na isula ĩngĩ ya ũkĩa. No ĩthĩa na ũndũ wa thĩna, you know, fit katika that character. Na isula nalika ngalĩnĩ ngona iveti syakwa ata ibeti. Ona mekĩa vanyangilya vaivinyeyo. What? Na, na wathĩa we nũkwĩ, nũamanya mavitha maona kwa wati mũthũku. Yu na ndwĩ na smile ye. Ũtukĩtwo ũtuka nĩ thĩna. Ũmosete ũkekala totomana. Alika yuna. Matatũnĩ, anye, dia smile, smile ĩyo wona yũkiwa mĩtũkĩ. Dia smile anye. Nũndũ wa maũmũ. Ĩ, nethangwe, nĩsĩ, yu, kuma nĩ Huruma, namanyĩte tũseku twĩkĩa sura kazi. Ĩthĩa yu ndwĩsa kũkũna ngeta. Kĩla saa nĩ ilyo ũu. Ũtakwenda ũkũna mũndũ o nini. O, ai, wanthea namina naku mĩtũkĩ mũno. Ĩ, nĩ ilyo ũu. So, wanthea nĩ ũkamata na vavalũka na. Walika ngalĩ kĩla mũndũ akwata nini. Nĩ ilyo ũu. Kĩla mũndũ ikwata. Kĩta ĩkalũ. Ũkamanyaa mambo. Wĩsĩ ũilyĩ oou. Ondaikwĩa pesa yako. Ndakupea. Waimanya vaa Ngai twĩkalĩa kĩng'ei. Ivindya we. Wĩsĩ wetete ũnũ ngalĩwie iviviti na kwĩ na 30. Kwenda wa prepare konda. Amanye vaa ũti mũndũ wa kawaida. Wĩsĩ ũmũnenga mbau na 10. Ngari ni 50. Buda niko na hiyo. Nũndũ mũsyaĩĩsya yu. Ayekana naku. Dere kanyagia huyu. Mimi. Au mũsisi ũ? Mimi. Ai, si akanyage na ushuke baba. Mi sishuki. Kai. Na usinishike. Na ndũkĩa makwĩkya? Kĩlo ĩkya ĩkyaũ. Tikwĩvakanga kĩlo ĩkya ĩkyaũ. Na makakumĩsya vala waĩlĩte umĩa. Wasimantha ũkyuo kya shenyo yamba ũtulavu. Ndaku. Mister Cute-aji. Ũwĩsĩ nesa, ũsu ndesĩ utiaji ĩkya. Achana na mimi. Aye. Ĩmesya ala makendaa ũyu. Achana na mimi buda. Nene, nene. Sasa ovyo mimi, sitaki utiaji. Achana na mimi. No wĩkwatanĩsye ĩngĩ. We? Tiwe ĩ, yuma kuwe. Ino kana atwawa kwa Mwaniki Mageria. Wambĩĩsye. Na yu twa launch ya kĩndũ kyetawa Riverwood Academy Awards. Papa Kenya National Theatre Ilovi. Ũlikĩte theatre we? Mũno vyũ. Ona ina avakoniwe na andũ angĩ matwĩ ametete soap sya Nigeria. Saiva 300. Au. Na kũmona no thĩna. Saiva 300, tandĩkĩte mbuka ID number ũkaandĩka vu tũkewa syokou. Mũkalika series ya soap ya kuona mpaka ne maisha ne magic ne kyaũ. We, namanya nye vaa kasendi ao mwana mzee. Ndi sawa nyeyu. Wapi? Waiva 300 ũsu. Toka bado talika agency ingĩ ya advertising. Taiva, taenda vundĩw'a mpaka nye naenda smile. Nzeo ina smile ya ikauma nesa. Vai advert mũkesa ũnewa. Andũ mata audition ona meka maumĩla advert nĩ sio wamona mai kuno njaro. Zi auditions mwalikana na mbesa? Ve kĩndũ mwaĩva? Ĩngĩ ũitwĩka memba twalikana na 1000. Ai. Kũtwĩka memba. Na wĩkĩta wa hustle. Ngai. Yu no, ĩla ndasyoka National Theatre, yu kwanza, yu tewa te launch kĩndũ kyu kĩtũ, yu Riverwood Academy Awards. Ĩla twaendie kwa kũ launch kĩndũ kyu, nĩw'o nakomanie na mwana ũngĩ Mũluya. Pau. Na yu ethĩa ve program kwanza yao ya air on a national television. Namwĩa kase, nona wĩkũna syĩndũ nesa. Na nĩngwonete nũkũnĩte Kĩluya nesa kĩketĩkĩlĩka. How do you do it? Ambĩa, siwe ni Mkamba? Namwĩa, eh. Ambĩa, Ukambani sijaona mtu. Ukambani, ambĩa, Ukambani kina Churchill, kina Chipukizi wako, lakini hao ni more of a national figure. So, why don't you try Kikamba, uone itakuwaje? Na ambĩa within 1 year ũkanenga testimony. Ai, namwĩa for real? Mazi nĩkwĩa, nalika mũtũnginĩ, ti Embasava yu. Ũsyokete. Nzyoke Pipeline. Ndivika stage, naĩ na wathi full wetawa Ala Makaĩ. Wathi ĩngĩ kana comedy? Ala Makaĩ, Makaĩ, no mo ĩngĩ. Kuma Mũlolongo mpaka kũya Mbooni, eko ũni tũkaeka, kwĩkala chũni. We wĩna ka, nakwa nĩna ka, mpaka mbi, mbi mpaka si. Yo, ii, naandĩka wathi wathela vasi itatũ na chorus. Ala Makaĩ, Makaĩ, no mo ĩngĩ. Ũni ũsu nakũmba kwa omae. Kwakya tene. Ũla producer, ambĩa ũla ũkwĩie, mbona ambĩa mbona nakwĩie ya acting, wathi wasyoka kĩnamwe ũko wathi kase, dream ya wathi ndiminie, ĩno ti track ya movie. Ndũmbumĩsye wathi ũsu. Kĩtai. Ta record wathi. Namwĩa ũnĩke, ambĩa ona, hii utachukua jioni. Nakũnĩa Yona Yona. Tyo mwĩsĩ? Ĩĩ, Yona Yona nĩ yena mwĩsĩ. Kavua Mutiso. Nakũnĩa Yona Yona, namwĩa kase, nenda kũkũthĩa kĩonĩ. Angũlya pa. Namwĩa kase, ndina idea ngwenda tu act nĩ kana tambĩĩsye ĩkĩa kũu mĩtandaonĩ. Na kwanza tĩsũvĩ tũsidi tĩte andũ tĩthue. Ambĩa isawa esele tĩkomane. Takomana. Tandĩka script yetawa Ala Makaĩ. Na yu nye kwa movie ĩsu ndia feature a bigger part. Nye naĩ more of an initiator. Kũte nini, kũte ndia involve ka katika hii acting mũno. Mũno. Nye actually even today nendaa mũno kuona andũ mai progress nũndũ wa effort yakwa. That amazes me. Nĩw'o isele tweka twĩta na isele, twaandĩka kĩndũ nini, tweta umati, tũse twakitĩana natwo vaa, nyie Sunday school naendaa vaa ABC Kariokor. ABC Starehe vaa Kariokor. Nĩw'o tweta ala twakitangia namo vau kanisanĩ nini, twamea tũkũnei kĩndũ, twakũna movie ya mbee. We! Wethĩa andũ mamĩendie. Ala yu mamwĩsĩ. Ĩĩ, yu kũũ nza wethĩa angĩ maumĩkashivu makatwĩa vai kĩndũ twĩkĩte, twĩloele sijui akina mashang'i sijui nini. Nye syana w'o nang'ang'ana kanĩte. Lakini vo vaa nyũmba mwĩtĩkĩlĩtwe vaa yu vaa mwĩ na mabeshte. Ĩĩ, vaa vandũ maĩtie. Ĩĩ, kase, ĩĩ, mbona ĩnona mwaĩkona kĩndũ? Nĩw'o twokie, nũlikanĩla ngwe twalaunchia Riverwood Academy Awards. Movie syaanza kũnominatiwa kwa categories tofauti tofauti. Ũla Yona anominatiwa best supporting actor upande wa vernacular. Ũla Yona oosela award. We, ndweke nguma syĩtĩke kũla nĩ. Ngino nye director. Ĩĩ. We. Neekiwa makanzetinĩ. Kĩtai. Nalike kanzetinĩ ya mbee yĩtawa True Love ya Carol Mandy. Hey! Director wa kanini kau. Ĩĩ, kwanza ona yaandĩkĩtwe The Rising Star. Nĩ mwaka wĩva ũguo? KI. 2014, is it 2014 ama 2014? Ehe. Ndwĩsĩ ikuo kyaku yumeona ũmĩla vaa nĩwomokete. Kĩtaiti ala twasoma ĩmwe college. Ehe. We kĩtwambia, wa! Buda, nilijua tu talent yako itakufikisha mahali. Buda, umekuwa celeb. Ehe. Yu kwanza yu, mbisanĩ ĩsu kĩla kyaĩ kya wavu no kĩatũ na mũvuto. Top neekiwe vo ya t-shirt ya nthĩnĩ. Yani. Nyie natwaa na mũvuto mwa waĩ mwiũ na kĩatũ kya ngosi. Ndyaĩ na ngũa ĩngĩ. Na kĩla navĩndũaa nũndũ ũu angĩ makavĩndũaa mboka. Kĩla navĩndũaa no tũ t-shirt. T-shirt. Ninyie nĩtheka thĩna, nĩsĩ ndikwenda ũtheka thĩna. Ndithi ũkũnwa visa ĩsu nakũnĩa beshte akaĩtawa Taiso. Wamwĩa kũnenge. Namwĩa, "Bro, ni aje? Nilikuona top ingine kali." Ngũlya, "Gani, gani kase?" Ambĩta kase, we nĩ Mũtaita. "Gani kase?" Namwĩa, "Ile fulani hapo ya black inakaa hivi topa topa kali kali." Ambĩa ijafuliwa. Namwĩa, "Kamera ijuu chafu." Nilikana yu ndikũnwa visa ĩsu nĩ photoshoot ya magazine ĩsu. Na ĩnũlilwe kana ve date ĩnengiwe ya photoshoot. Nyie naendete taoni kwaswa. Naswĩte ngalĩ ya mwaki. Ta mĩsũ ya vau kware. Uma ngalĩnĩ. Wai photoshoot. Na yu nĩendete town ndina kĩndũ. Ive ũndũ teekaa ĩ ngalĩ na mwaki ũkonia receipt ya soko no ũkavĩta. Ingine wesa ũkwatwa watu. Iso ya asikalĩ methaa nthĩnĩ. Ĩgachukua huyu. Kai. Ngai ũkamwoni ũkamwĩa ndio hii. Kumbe Yeso. Nathi ũvika Ilovi. Nĩwĩsĩ nakũnĩwa, na simũ ĩsu yakũnĩwa ndĩ vaa Mũthũrwa tĩng'aĩte. Ĩkalĩ ng'aĩla Mũthũrwa. Tyo mikisi yĩng'aĩte ombola. Yavika railway. Nĩwĩsĩ nakũnĩwa simũ ĩkamwĩlĩtu kambĩa ũkaĩ, ũka, nĩ alinga mũkene nakũnĩawa nĩ West kana ĩva. Ndilikene nesa. Ndina mbesa indonga paivu. Nalikana kase kawa kaikalaa vu taoni. Naesĩla vala kaĩ nakĩa kase, manthie 50 syoke Pipeline. Ngũlya nĩkĩ? Ndietwa, ndietwa vandũ ngakũnwe visa wa mayo. Anenga 50 nasyoka paivu. Yu nakũna hesabu, yu naĩlĩte ũthi photoshoot. Kũthi kwĩ nĩ fare mwingĩ andinaw'o. Nakũnĩa mzee ĩngĩ. Na ndwĩtavya ũya, ndwĩ na fare, mo meona nĩwomokete already. Ĩngĩ na yu na nue, weka ngwatavye ĩ. Wetiwa ũseo, yu ndũmaona syo ũndũ ũthĩna. Wĩkĩta ũmanza ũndũ ũkavika. Already mesĩ nĩ star. The rising star. The rising star. Nake akĩta ũkova ngũa. Na kova ngũa kwanza, na yu nakova video ya ũndũ nga paivu ngoke. Nathi paivu nose top ya kasee kau, kangomanisye ũndũ kanenge katesa ngũa, kangomanie top yako. Nake akasema, "Uko na rwabe unipatie?" Rwabe ti maana ile ambia ana. Hey. Na mimi naenda photoshoot, nitaendaje jo? Nakũnĩa mzee. Namwĩa, pe vandũ netwa ka photoshoot na kwanza yu kaa, yu namba ũsivia mzee, namba ũmũcreate ũndũ yu kwanza yu ngwete thĩna yu Ilovi yĩ yonthe. Mpaka nĩmanyĩke, mpaka nakw'ĩ vinga nzĩa, nakw'ĩ kota mwĩthe. Naku mbitini vo Kitui. Naku katikomo. Ĩĩ, na yongama ndwĩa. Namwĩa ĩ, pe andũ menda ũngũna photo mambikie magazine, na magazine nĩ nene mũno, kwanza nĩ ya East Africa, mzee. Ndũmĩe ona etha nĩ 300 ĩ. Nĩmeũmbicha maindũnga. Nĩ wone syĩndũ syavĩndũka. Na kwĩye ũsanii ũketĩkĩla. Mzee ambĩa ĩ, nĩ sawa endi. Ambikia 300. We, ninyosu na ũmũka nganya vau, vu, nganya ti ngalĩ ĩngĩ wathi. Ninyosu mpaka Nalinga mũno naku. Navika naeka, "Dei, me apologies manze jo. Iza jo, nimechelewa, najua nimechelewa kiasi nimefika." Iwe unaekea smile. Iwe andũ ũkũnzela silo ũkũnzela andũ ngalĩ. Nũndũ iva wendete ũkũna visa no mpaka aje tuanzie wapi? Newa, enda pale kwanza upigwe makeup. Ĩĩ, nethĩa kumbe ume ũtĩvaka wa poda. Nakoma nesa nakũnwa makeup, nakũnwa, nakũnwa. Yani, nĩona ndisũvĩwa. Nakũlya, yani, usanii ũzamaa ũũ. Nakũnwa ka makeup nesa newa. Sasa, enda pale ukunywe chai, cameraman wakijipanga. Akianganye, Yesu, chai tiki. Chai ndo yocho, ona labda. Yona kwa nesa nyo breakfast, chai tiki nombe wa bana ma sausage. Hai, natinanye. Athi avu nĩvangie kĩsũngũ tũ serviette nini, newa nenda vaya ĩndĩ. Nathi nakũnwa visa. Vau vaya interview no visa. Ha, newa ve makũlyo usu ala meũkolika magazine, na kyocha, namba kũlya, twĩvea siana namba makundia. Nĩ namina ĩndĩ. Newa, hii yako itatokea, nĩ meigana nĩ April. Newa itatokea hiyo time, namea, fiti, ndangoja tu iki nini utaniambia ni share. Nĩnasyokethya vaivu ĩndĩ thĩnanĩ wakwa. Magazine yauma. We. We. Simu yua kwata, kwata. Tuseno, buda. Uliomoka. Umeomoka buda, we ni sauce, umekuwa celeb. Wapi? Ndikalanga magazine ingĩ ti ĩno. Ĩkũmanza bado? Kase kai kaneiba kakwa twĩkala paipu. Kai ka editor ka magazine ĩmwe ya famous paper ya vaa Ilovi. Kambĩa, buda. Nimekuona kwa nini, nataka pia nikuweke kwa magazine yetu, bla, bla, namwĩa sawa. Nakũnwa magazine-inĩ. Vu kwanza nambia ũkomboa ingwa. O ingĩ? Yes, na 1500. Ii? Nakomboa luku. No ya ũkomboa na iwe, UDS ju. Nacho newa, msee, unaweza komboa luku. Nakomboa luku, no luku, tukula rili sasa, tukite anikwa. Na imomosu. Alika magazine-inĩ. Yu after vau nĩw'o neethĩie kumbe ũsanii nĩ kũndũ. Noka nakona movie ya kelĩ yetawa Yutani ya Ngai ndĩ matu. Na hakika vau neetĩkĩlile Yutani ya Ngai ndĩ matu. Na namanya Ngai amwe ũkwathima. Vai wa kũũngama, akũtwaa ĩmwe ĩmwe. Aũtwaa ĩmwe. Yani, nĩw'o wĩw'aa Ngai amina ũvingũa mũomo waku. No. Vai wa ũvinga. Iwe, baraka zako ni zako. Usichoke. Mungu akisema ni zako. Bila shaka ni zako. Ĩndĩ nĩkwĩa mũomo avingũe ũla mũnene. Ila syĩtwa mbingĩlo. Ĩĩ, syavingũka ĩmwe ĩmwe. Mbingĩlo. Ha, takũna movie. Movie ĩsu nĩlikana mbesa ya ũsuti movie ĩsu. Ũla Gideon. Na mũkovete mbesa ya ĩva rent. Bedsitter. Na ĩla athamie bedsitter, yambĩa ĩ, enda ulipe kaka. Na yu ndithi kwĩva ĩ, nethĩa ndiona movie vangwenda ũshoot wa movie. Movie ana produce nĩ jamaa etwa Mwendwa Mũtũa. He's a very good producer wa Thika. Ambie Kaseni enda kũpromote na kanini kamwe. Mantho just small fee. Isu ingĩ ngũgaramia. Yu mwonzo ona akũlya ĩ, nĩva nyũmba ĩ, kana nĩva Mwendwa tamba unya movie? Ehe, oiwe va Mwendwa. Ah, nasya nyũmba no nĩkomenza. Kana ũkongela kĩla kĩvulĩ kyaku password. Kana ngongela password, ne Mwendwa tũkũne movie. Takũna movie yetawa Yutani ya Ngai ndĩ matu. Kwa movie ĩsu ve ka part na play kaula ka yĩ mĩaka ili yĩ. Kademu kaingũna kiss ngake, kiu ambĩa ngũthi. Komba kangamata. Nĩngũlikana yu. Yu enzi isu tila sya kala. Nĩsyo isu yu. Nĩ vau navika yu yu. Kelĩ tũkaimbĩa, she want us to be a happy couple. Na ũkĩtũve mwana maitũ akavua Mutiso. Nĩ mawĩla iko. Kwa mwĩsĩ? Kavua Mutiso. Yaani ngũtaifani. Kavu, na ikitwambia, na happy family. Me mali. Wewe si Kavu, Kavu meanye maliki. Meanye maliki. Kaenda wanyangile ndike ngũtheka kaeke. Ati, "I want to give you a kiss." Wake ata? Aya, chu ambe chu, nĩ ngũthi chu. Kopa kakamata. Ngũlilikana. Ka piece kau. Akũlya, "Kwani you don't understand?" Ah, mwe kongweti, wewe ndiye kongweti, chu kwetie. Kamovie kaendie viral. Ka piece kau, ilienda viral. Nesa ona yakitwe nĩ Kĩkũyũ na Kĩkũyũ. Ngũkũlya kauti kala koka TV-nĩ ya, ve TV yavingũiwe vaa Masakũ na mambĩĩsya kũkea. Tipo ngwetete yu. Ndiwa nookie ĩ, movie ĩsu ya 2016 yasinda, is it 2016? Yes. Best vernacular film. Yutani ya Ngai, kĩkombe kĩ nyũmba. Yutani ya Ngai ndĩ matu. Na hakika yatwĩka nĩ Yutani. So, were you, vau nĩvo nĩvo syĩndũ, nĩvo mesa syavĩndũkie. Nĩvo, yani, sua yaku yacheie ende nesa. No kana ekũlya ĩ, what if to piece tũũ ngũkũna? Ngatũendeesya o twingangĩ tũ episode twa 3 minutes, 3 minutes. Yu movie ĩsu netawa Malũũ. Nũlikana na KI ndina. Ĩĩ, yu nooka naisya nasya ĩsyĩtwa ndimantha vaasa. Noosela KI nakwatania, naveta space. Yatw'ĩka Kayeye. Nalewa ala KI yaumie. Yatw'ĩka, nendaa ĩsyĩtwa, yu ndiaĩ nĩlika, yu imagine mwaitũ wakwa itamũka KI. Ana ndaĩa. Lakini yo ya Kayeye. Ĩĩ, nona at least yu, at least na simplify. Ĩĩ. Nona ala masomo nasomie kũla kũndũ mesavu. Yu maũtethasya. Nĩsĩ, yu mandethetye yu kũvanga kĩwanza yu. Wĩthĩa kĩwanza ngũkĩelewa. Namĩkĩa Kayeye. Atakũnanga tu episode na kelĩtu kau ketawa Karo Ndũnge, Kavua Mũtiso. Nĩendee nĩ episode ya 15. Nĩw'o nakwatie simũ kuma Masakũ. Najua ethĩa nĩwe kasyĩtwa ka, nĩiwa nĩkĩtũlilye ĩ. Kayeye. Kĩla Kasolo ũvangaa kĩbure, iwa kĩw'a kĩvikie vaa. Nakwa nĩiwa kĩtũlile kyavika vaa. We. Nĩw'a kasyĩtwa yu kevo, Kayeye, ũla ũtesĩ Kayeye nũ, nĩiwa andũ maimbĩa nini. Ĩvinda ĩsu kwaĩ Madam Plati. Aye. Nĩ Kayeye. Nĩ Kayeye wĩ ĩũlũ. Naendie Masakũ. Naĩthĩa kumbe nĩte ovisinĩ wa ngavana. Kianga. Kianga. Red carpet. Ũtũa then. Ĩ, twekala nthĩ. Ngavana ambĩa, "You are stupid in a funny way. Ai. And you are talented." Ũcio nĩ ngavana president wa Masakũ ambĩa nĩ talented. Kĩburi kyavika vaa. Kyavĩta mũtwe. Kyavĩta mũtwe. Kĩkilie kwa. Lakini wethĩa nĩ humble. Ĩĩ. Nĩwe wambĩie nĩmatee episode syakwa. Namateea. Yu saa isu wĩ mũtanũku nĩwĩsĩ waĩle ũtambea syana ta kana akĩti ũtata. Aiye, ndio ũtanenge nene oge ngũne wanenũke. Lakini wandĩvie nesa. Ũnenũkie Ismail na iva mpaka andũ ala monthe makũta. Producer. Aiye, ti kũnda. Producer na Karo. Ala imwekĩte namo. Yu angĩ mba angĩ twaĩva na aombola. No tũmakwani na tũla tũmaelewa. Kawaida. Nĩw'o nookie 2017 kula ikũnwa ĩ. Nĩw'o, nĩwĩsĩ nĩona brand ya Kayeye yĩendee nĩtevoe. Andũ tita mekũelewa, nĩngwenda mafans maingĩ vange. Ĩĩ. Naya mai. We, ĩĩ, ngũlikana kaĩndũ ka mai. Kaĩndũ ka mai nĩkalikanĩte nesa kĩsani wendi mũndũ. Kaĩ ka video ka 30 seconds. Mo maĩ mai mbene? Aiye. Mũndũ mbene nĩ nye nĩ ũya mai. Nĩũkĩta ũkũlya ĩ, on behalf of mwĩloeli witũ vaa wathome ĩ. Nũndũ tweloela asu mailye mai Kayeye. Ĩ mailye kĩtolongo. Ĩ waĩ na bling. Ĩ, nĩ na bling bling. Yu ũndũ neekie ĩ. Neesililye kĩndũ nonya kwĩka. Inge, kĩfani kĩkathi. Andũ mayasya kiki, kiki. Ĩĩ, lakini nasya kiki ndimanthaa mũno, no inye ngũmantha, no inye ngwĩmanthĩa kiki. Ehe, nĩw'o kwĩkũna kiki. Ĩĩ, ayu neekũlya ta ĩla story tũnengawa ya Mbivilianĩ ya ĩla Thoma wavangie, ekĩasya maimanĩ ma mĩsumaa. Matonya, ehe. Ya matonya ta Thoma. Yu nakwa nasya, yu nĩ stage kĩndũ, na, yaani maiti mai, nĩkĩie na masama. Na ivala ve bling bling. Oh, that was the story behind mai asu. Ene, na ivala ve bling namwĩa niko na idea, nataka kula shonde. Bling yatheka, acha ujinga. Unakulaje shonde? Namwĩa hapana, sasa si unisaidie kuunda shonde, sasa tuunde kitu fiti, kitu mtu atacheki aseme, wa. Ambia uko na idea gani? Namwĩa, si nataka tubuy food color na tupike ugali, tuweke food color, ikae shonde ya brown. Ambia, hapana. Na yeye Bling ako poa kutengeneza props. Ambia, hapana, hii shonde ni rahisi. Tununue biscuits na maziwa. Oh, asu biscuit na ni mwakimakimania. Twakimakima nesa, yambia chekalata namwĩa ichaila. Mwaimweta. Na yu twathi, na yu ĩvinda yu tiyakitika video ku kwaĩ na kĩvĩndũ vĩndũ. Mavoko kwaĩ kĩvĩndũ vĩndũ kĩthũku mũno. Yu namea ĩ, nĩenda twambe ĩka dry run. Ayu twamina, mai amweta, nĩuta mĩtũkĩ tũikũna steki ĩngĩ tafadhali. Nũndũ ngakw'a kĩvĩndũ vĩndũ nũndũ wa kũmantha siva. No thũku mũno. Thũku mũno na wĩkwetw'e. Ĩĩ, na nĩkwetw'e village nĩ makinyasi. Ĩĩ. No kata kũna dry run. Na namwĩa yu nĩ sawa, yu masamũ tũlũlai. Na inoka ĩndĩ. Ĩ mai ti mai. Osete video 30 seconds. Chake, chake. Kaindo kumani kaendie. Ai, na ndiashare mitandaoni, nashare, ndiashare the main pages ya Facebook, nashare, natumie tũsee tũtano. Namo yu mashare, WhatsApp. Mashare kũshare. Ai, nĩmũmona hiki kĩndũ crazy. Male cha kanya ĩ kata mwaki ya nyeki. Nĩ iliungo na natũngĩwa na makambia, buda, hii ni nini sasa? Hizi ni nini? Hizi ni gani? Hizi ni gani? Hizi? Ehe. Inya kwa sana ngo niye simu ambĩte. Ndo mwana kũthĩnie vyũ mwa. Nĩ kyaũ kyu? Weka, imwe sinaona wika sinema nzeo ima ima. Iveti ko itawetwa ngũlya, wethĩa mathĩ athĩnĩkĩte. Yu waya nũĩvawa. Namatavya, kĩla ĩnanewe ngavana. Ambĩa, "Etha nũkwata mbesa weya." Onake asapoti kĩndũ. Ambĩa, "Ai, ai, zoya." Ya, ukwa etha nũĩwa ya. We, ũsi mzee ndathaa kweti umo, na we na wenda, wende kuwe. Ashughulika. Ezi mwana eno ũkũna iwanzo ũkũndũ, we. Akakwata ũkĩndũ. Na wona, no ũigua nguma we. Mzee, kiburi kya azolika. Chama kyo kĩendee na ũlĩsa, kwanza kĩvaa kavaso. Nĩw'o ĩndĩ, nookie, wethĩa yu nalika ũkwata following. Yu TV ĩsu yalika mbonania. Wethĩa ĩnaya, ĩnaya, ĩnaya. Nguma Ũkamba. Nathi kũndũ nini. Ĩsyĩtwa nĩ yashika. Ĩsyĩtwa yambĩĩsya kwama. Twai twakomania na mũndũ wĩtawa MC Stanley, alũsinĩ ĩngĩ yaĩ vaa Upper Hill. Nona Stan ũndũ wazũngĩthya andũ. Nendeew'a. Ai, mwazi, komanĩte na kesi ya thĩna. Na yu oka takũna selfie. Ambĩa, "Ĩka, wĩ mũseo kwa twakũna selfie." Iwe nĩ ilĩ nyũmba nalikanile. Stan, kĩndũ kĩu ũkũnie ĩ. Tyo ambundisye ngakũna syĩndũ ta isu ĩndĩ. Mbona no nĩtw'ĩke MC? Nĩtakisye simũ nakũnĩa Stan namwĩa, "Stan, no ũmbundisye wĩ MC?" Ambĩa, "Ndũke tũthi events wona ũndũ ngũnaa na, because you can be a very good MC." Nani encourage. Twaendie syathĩ itatũ nĩ na Stan. Na kyakana naĩ weka. Nakwata event. Ya mbee ndikolwa. Mwai wa mũonza matukũ elĩ 2017 ya. Kũndũ kwĩtawa Karen. Ainakũna kyathĩ kyeneetĩkĩlĩka. Nakwatisye thaa ingĩ itatũ kuma kyathĩnĩ kĩu. Kĩmwana kũkũna syathĩ mpaka sya azungu. Yani, natungie. Esi vino ina ina vinya. Mwingĩ mũthũku vyũ. Namanthaa nĩ viava. Nĩ viava. Nasungie wethĩa au nĩetete thĩna mũno ekĩtombĩa. We, uko na mfupa. Ene nzondo emila. Ndithiũka kũthiũka. Yu na yu ũmbonie na kitioleta. Yu nakwatie events. Yu nambĩĩsya kũna Kayeye, episode sya Kayeye na UMC. Wethĩa tũvesa tũkĩte. Wethĩa yu syĩndũ syambĩĩsya ĩtĩkĩlĩka. UMC ndiesĩ kwĩvyonesa, lakini syĩtwa yaĩ nene, kwoou ndyaĩvya nĩ, ndyaĩ nĩvinyĩĩa mũno. Ti andũ aingĩ mambĩsĩ. Tivika 2019 wethĩa ve thĩna walika. Mĩnaa nĩ mbĩsĩ lakini mbevi ko iũngwatya. Ai. Mĩtoto ko ĩkw'o. Ndĩũkũmanya kabisa. Nĩũmanya mũndũ nũ mew'aa no kumba fulani ya Ũkamba. Kayeye wa wathi. Mũndũ mũtumanu. Kayeye ona wa wathi, mai. Wathi waie kwa yani kũsũnga. Ene kũsũnga. Ĩĩ. Mayũngwatya. Na yu si, ndi MC ndwaũmanya kana ninye bado. Ũndũ nĩ a very different character kwa kuact. Na katika ku MC. Ku MC. No MC, you see the very serious side of mine yo ũkwona. Noka yu neetwa kĩla kĩsomo kyakwa ĩngĩ. Na analyze maũndũ. Ĩĩ, wekũlya mbevi isu ikambenda. Nakũlya mbevi nĩ manage ata kyamanĩ. Nũndũ na ngomana naku wĩna mũpenzi waku. Jamaa no mbĩsĩ, makekĩta, "Babe, kauna Kayeye, kai unanifurahishanga." Babe ko yĩkw'o. Ndio maana ũnaitwa Kayeye, no. Mi simjui. Wethĩa no mpaka mi simjui. Ũmanya andũ ama ona yule msee naonaga hata na YouTube, ndakuonesha babe leo. Ule msee, ule msee anafanyanga zile za Kikamba. Ai, babes, unajua mi I don't do local. Kia Ngai. Wamanya kundiene ngũkwoni ono ngũlicha vacha. Acha mũtoro yo ambĩta local. Naku we wĩkw'o. Na wewe ngwĩa nĩkw'o. 2019 namaete best. Wĩ mwai wa kelĩ. Madam Plati. Ai, mama athandĩka. Sasa besti. Yu ata mama we. But then how do you do it? Yani, wendie weka, lou weka, ati wathoki wig, ona nini, nini, ko makeup. Wig, ĩvinda yu nambia osa suka. Nevuĩsya suka. Ĩ, kweli nalikana ĩvinda ĩsu nevuĩsya suka. Nakũna kambe. Nakekĩa mitandaoni. Mĩtoto yathũka mũtwe. Mĩtoto yalika kyamanĩ. Bestie. Mĩtoto ya share. Ai, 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 ai. Actually, Madam Platinum na newe naka. O wewe peka, naokite tu ta madam wĩ ngathĩo. Actually, ndiye nesitwa, nambia ũkũna tu nasya how our mothers behave. Na yu, ĩla nakũnie episode ya katatũ. Nĩw'o neyĩtie vu na categorize ilasi sya aka ala mabeste makwa. Nasya ve Mama Kadoli. Mama Kadoli, asu ma kĩlasi kya ĩvũlũ. Choice nye kĩlasi kyakwa vala kĩthaa, vala nakyanĩkie na kĩsa uma kwĩ mondo. Kĩlasi kyakwa tio platinum. We, akamambĩta Madam Platinum. Na ikaingia tu no na hivyo. Kasyĩtwa ti kaa kaseo, neyĩta Madam Platinum. Plati, ehe. Na Madam Platinum namea kĩla Monday nĩ tukũ, nĩ nenyu. Kwanza vavika Monday, imwe mona nasema makakũna simũ. We besti, wendesi chau. Ndũtũlekele. Ndũleche naku kivaa twĩna mea ma ũkwona. Kĩla Monday namakũna ndosi, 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 ndosi. Facebook page yakwa yang'aĩie kuma 6,000 followers. To 48, vala yĩ oyu. 30,000. Kuma 16, eka na YouTube. Isi Facebook. Oh, Facebook, aha. Yoka 30,000 followers. Yavika vu nanewa advert ya mbee nĩ Amber Ray. Ya ku advertise lipstick yake yetawa Zumaridi. Ambo ũmwe? Kase wote connection, ndũngwati. Ambo ũmwe? Si ati kana nĩ ũmbicha vu. Sikuwa najua. Nakũniwe simũ newa, na besti, unajua Amber Ray? Nasia, ya, Amber Ray namuona sana kwa mitandao. Newa, ako na product, tunaweza taka wa advertise. Nĩyo ta ngũĩ, nye, newa ĩtakwĩkĩa mbesa neekĩwa M-Pesa. Kongwa mini. Na newa nũkũete we lipstick. Nĩkomanie namo sijui wapi, ovusi o Kimao. Maũnenge lipstick isu. Lipstick. Na inanewa pieces sya itatũ. Wethĩa nĩw'ĩte mũyo ĩ. So, yu kĩla episode. Ndikonde ũkũna lipstick ya Zumaridi. Akangũlya besti kaumisye va. Akamaũka. Nakũna by 2019, twĩvika November na ina 45,000 followers. Wethĩa kiburi yu kĩva yu. Ngona go yu kĩvĩtie lolotia kyang'okela naku. Nakwata advert yu ĩngĩ ya mũkate wĩtawa Better Love. Ai, kazera. As in, andũ asu yani nĩmashukuriaa mũno. Team ya Better Love, thank you so much. Manenga advert. Isu nĩyo yu advert naĩe nesa ĩndĩ yu. Yu vaa maũnenge ta Mama Plati. Yu brand yonthe ya Kayeye, Kayeye wonthe yu, kaĩ tiwe kwĩtĩ Plati na newa ĩndĩ advert. Nakũna, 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 nakũna. Then all of a sudden, kwathũka. Corona yathandĩka. Ha! Kĩla kĩndũ kyaĩ naĩ. Mwai wa katatũ syĩndũ syaũngama. Satani. Advert syaũngama. Actually, that's the time nambie ũteelema. Naseng'ewe ndĩ ka brand ke kana pick, what will happen? Na ĩndĩ tũvesa yu tũũkĩte. Na tũvesa yu tũũkĩte. Kwenga lĩkwe. Kwa wili ũmũthia mwai wambiwa ibeta. Ha! Ndisisya ndiona mbesa tithi. Syĩna nzilo kũu itatũ na kumbe. Ai, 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 ai. Ndiasa isu nĩwathamie kũla wekala wathi kwĩkala na nene yu. Yu konde kũndũ naku ngwĩw'a nzeve. Ndenzokoanie. We. Wethĩa yu, wethĩa yu. Una ka parking ũkuya kaindo kaku nesa, lakini no nzeve yo yĩ sawa. Ĩ, kamoto kala kevo, kayo katuluko. Lakini wethĩa nĩ keũndũ wa no vandũ, A to Z. No kuma from A to B, ehe. Tiwe, by the time ya beta na ina upgrade we, na ina kwata kamoto kala kangi kai speed mũno. Hey, tiwe inokie. Yu ila corona yalikile. Na yu tu embrace ũmũsu na tuiwosa ta blessing. Positively. Tuiwosa positively. Yu taisya, ĩ corona ndinatũkwata, ve inye ndinekua. Andũ nae mayũthi wĩanĩ me nyũmba. Andũ aĩ meũboeka. Na stima ii kwa. Na mena mpaka internet. Na mena internet, kwanza mesenga me mĩvia, vandũ menayo vaa full time. 24/7. Ah, nakwa neetũma ĩndĩ. Tamanengie content back to back. Ndi Plati, Kayeye, Plati, Kayeye, Plati. Olo iliema. Wale omete. Wale omete aniki. Ngambo yona. Na taisi yaku ova ndesi. Mũthũkũmia mũsyoki. Ngovila, ĩ. Nĩkwĩa tanengie andũ content. Ehe, yatene kwatene. Yatene kwatene. Maitwĩka ĩmokambo ve andũ vokie mambo tũvingũĩa vanini. Ĩĩ. Yaani Kayeye ausie kĩla vandũ. Ti YouTube. Everywhere. Ti wapi. Ĩĩ. No katakwata, as in, ndio kĩthĩa yu nĩnyaĩkĩte kĩla vandũ. Ĩĩ. Ũkamba mama. Kwanza following yũkĩte. Ndio naona ina 220K, my friend. Ĩsu yũkie oyu. Facebook. Yũkie oyu. Yona ũkie nakwatana na Lasalo. Twambĩsye ũkũna syĩndũ. Twoka twa introduce mwelũ. Eti syaku kya mtandao. Kya mtandao. Na twavika vu tũvikĩte. Twaweta mwelũ ĩ. Tondũ andũ mo mesĩ mwelũ nowe waku. We wĩ family we. Tondũ nyie nĩsĩ mwelũ wa mtandao. Awa sisi wote. Nĩsĩ wambe yetu ĩsĩ at least waku yĩ na future. Wĩsie kwona ũngĩ ũkwona wĩ na future. Yu kavika vue. Ko kakamba twĩka a bit. Tũkamba vithanywa maũndũ nengĩ. Tũkamba maiya personal. Kũu twĩkale twĩsĩ kana ve ũmwe wakuie ndwĩ na future. Na ĩtwĩsĩ ve mwelũ wa mitandao ũla wa kuact nake. Tũkũnĩte syĩndũ nesa. Ĩĩ, na twasonga ĩndĩ. Na mũkasonga. Anyway, sawa. So, challenges, nũndũ of course, nĩ syĩvo mbingĩ kũkũvikĩa vala wĩ. Yes. And maybe to mũndũ ũla ũkũsyaĩĩsye ũkwona tokwatie mbesa na, I mean, ta umanĩte na mbesa vaasa. Yes. Kwa mũndũ ũla ũkũsyaĩĩsye. Challenge ya mbee nĩ kwĩtĩkĩlĩka. Kwĩtĩkĩlĩka. Kĩndũ nĩ ya mũndũ, the first thing waĩlĩte kwamba nĩ wewe mwene wĩyĩtĩkĩle. No imanya nĩ kyaũ ũkwĩka. Nĩ kenda weyĩtĩkĩla mũndũ ũngĩ. When you believe in yourself, you'll make another person believe in you. Lakini yĩla waema kwĩyĩtĩkĩla, nĩ vaithaa vaĩte thĩna. Kĩndũ kĩngĩ nĩtavasya andũ nĩ kana ve challenge kĩmwe tũkwataa kya negative energy from different people. Nĩwĩsĩ ti andũ onthe maka believe in what you do. Kwa hiyo ũkethĩa we no believe kĩla ũkwĩka, lakini ve andũ mena very negative energy. Ĩmwe ũkwĩa hapana, nini, wapi. We kuna syĩndũ. Kĩndũ kĩngĩ nĩ ya andũ nĩ kana ĩtha wĩna passion na kĩla ũkwĩka. Nye nĩ believe ya na mantra ĩno. Nĩ passion first, money will follow. Just have passion whatever you do, mbesa ikoka baadaye. Na kyo kĩndũ kĩnĩ guide ya. Na pia ndĩtavye mũndũ kana kumĩla kwa mũndũ ti ũmũnthĩ nĩke kĩndũ and expect nĩ blow. It's a journey. It's a process. It's a process. Nũndũ keke na give up, ĩvinda ĩna kwĩa nasemba nthĩ na ũlũ saizi ya njenga wapi? Ndwĩtwa kayeye. Kayeye, kayeye. Nongwatya. Paa vakwina kethĩa nĩwakwile. Ene ngasya Diamond okamba dream ya lea na aithelela vau. Kũu kĩla nĩ ya mũndũ, ĩtha wĩna kĩthetheesyo. Kĩla ũkwĩka, ndũkateve, ndũkakw'e ngoo. Ona vetha ve vo mwata. Ve mĩomo ũkakũnanga wĩ ĩeme ũvingũa. Mĩomo ĩsu amba ekana nayo. O ũndũ neekaa, na kũnanga wĩthĩa vandũ, you are not welcome. But ũndũ neekaa, na yese ngasya nĩ kyaũ. Nĩw'a nĩna kĩndũ kĩ nthĩnĩ wakwa. Let me follow that thing first. Mũomo ndikakũnanga, ngeka ũvingũĩwa. So mĩomo ĩmwe nakũnanga yaema ũvingũa. Wendaa yu ũkavingũĩwa. Actually, makĩtaa kũmanza. Ĩmo mavingũi makunĩkĩla. Wewe ũka. Na ĩmavingie, ĩĩ. Na ĩyambĩa ĩmbinge. But as in, tũtikaa andũ mũndũ akakũlya, ĩ, yu mũndũ ũũ tĩtenda kũmũ-embrace. Wĩna this so much power, this so much believe in himself. Why? No tũkamwosa, ĩ, tũkamũ-embrace, ĩ. Yu to learn kyaũ kuma kwa mũndũ ũyũ. Kũu nĩw'o nĩ ya mũndũ. Ndũkakw'e ngoo, enda wĩke kĩla ũkwenda kwĩka. Angĩ ũkĩa mũndũ ĩkwĩa ndina platform. Actually, twĩ in the digital age. Na maũndũ mavĩndũku. Facebook kũlika ĩmana. YouTube kũlika ĩmana. Twitter kũlika ĩmana. Instagram kũlika ĩmana. Vengĩ ũkie TikTok kũlika ĩmana. Nũngwatya? Na andũ mevu. Actually, bundles ti ila sya ĩmũo. Kwĩ kũndũ wĩthĩaa kwĩ free wifi. Wĩlika. Ũkatũse tũtũlĩaa, ũkasya ndiuma vaa ndelwele syĩndũ sya TikTok. Ndilikania vangĩ vũsĩ ũngĩ wambĩa wendaa kwĩkala vandũ vaya. Elwele kĩla kyonthe wakwenda vu na ivo. Nũngwatya? Kũu nĩ andũ, just embrace syĩndũ ndũ syĩkalile. Just do what you gotta do. Ũmbĩĩa vau. Nũndũ nye yu content yakwa ndiĩsa nĩ kana nĩse ũkwata connection nakwatie. Andũ asu ndiathi vala maĩ nĩmene na content. Makĩtie kuona. Makĩtie kwĩsa kũmia mitandaoni. Makũlya ye ũũ nũ. Na maikũlya ũũ nũ. Maikũlya nye ndikwetye, umakwetie. Eka makũlye nĩendeeye. Mesasya mũndũ ena influence. Mũndũ ũtimwĩte tĩkũne kĩĩ na kĩĩ nake. Nũngwatya? So nĩ ya mũndũ, just believe in yourself, do what you gotta do. Na kĩngĩ kya katatũ, ũi make sure kana vaa ũthing'ĩĩsye wĩkĩe vitii, nĩw'o vatonya. Ndũkakũne kĩndũ ndũkethe wĩkimĩĩ kĩndũ kĩte kyaku. Nĩw'o. Nũngwatya? Ita yĩ na ina, wethĩa ina mbathi mbingĩ mũno, lakini wethĩa kumbe ti kyaku. Wĩthĩa ve ũla ũsyaĩĩsye labda, lakini ndũmũvikĩĩa, nĩ vaemelie. Ene, wethĩa nĩsukumĩte, nĩsukumĩte, lakini vai kĩndũ. Nũngwatya? So, nĩ ya mũndũ, ĩkala nthĩ, ĩthiane. Sisya, nĩ kyaũ ndonya kwĩka? Nĩ kyaũ potential yakwa yĩva? Energy yakwa naĩlĩtwe kũmĩfocus va? Noivinyĩĩa vau. Definitely, nĩwĩsaa ona syĩndũ syavĩndũka. Yes. Wow, thank you. Twĩna Kayeye na tũtavye ũkwatĩkana va, makwatĩe va na va na va. Mitandaoni kw'onthe, TikTok nĩvo, MC Kayeye, Instagram nĩvo, Kayeye Comedian, Facebook nĩvo, Kayeye Comedian, YouTube nĩvo, Kayeye Comedian. Na namba syakwa sya simũ, email syakwa. Wathi kwa Instagram yakwa syĩ vau, wathi kwa Facebook yakwa syĩ vau. Imo. Lakini lo kwenda ũsea vaa ningĩ tio mũnenge, ũkwenda labda kwa MC wa kyathĩ. Oh, nĩmanenge, tio, no, ele, no, nĩmatavyo isu yĩ vau. Iyo, nũndũ yo ngwatĩkana nayo nĩ 011 554 0193. Na ĩndĩ nĩkwatya nĩmwamyosa namba isu. Kayeye nĩwe MC ya syathĩ, so in case kethwa enda kwa MC wa kyathĩ, ngasya. Corporate events, either nĩ party sya wĩanĩ, either nĩ cocktail dinners, awards sya kĩwĩa, ngasya, ngoni mwaitũ, ĩkwata ya mwana, izo zote, kũvingũa kwa nyũmba, retirement ya ĩthe yaku, inya aku, syĩndũ ta isu, inokaa. Ĩĩ. Niwe no niwe acha ndo MCA mathiko. Ndiye MCA ya mathiko nya. Nĩmo mai maemie. Nĩwĩsĩ, akũtavya kĩndũ kĩmwe. Mathiko as much as methaa mena kĩo, nĩmanĩdĩaa mũndũ wa kuchangamsha andũ. Ene. Na you know, na yu ũsũngĩthya waku ũsũngĩthasya andũ maya. You never know. Huenda katika kwa MC kwaku wa mathiko ũkaumia, yani, mezili asu mena andũ macho. Aha, matiĩtwe. Ama, maybe no ndakothew'a kwa MC, maybe, yĩ thiko, lakini makesa kumĩla, I still can do so. Anyway, yeah, thank you. So, twĩna Kayeye, no mũmwatie kĩla vandũ. Kase ũũ ena following, yani, tazenzi kana asio. Katika Facebook, ena more than 220,000 kengai followers. So, endee na mfollow katika YouTube. Na content yake mwende na ushare. Twende na usupportiana ta Akamba. So, thank you so much. Asante, nũndũ tũendelea Mercy. Kũthome. Thome no mũnini ĩndĩ ũnana. Ona vaithi. Na nĩsĩ ũmwe twasaithĩla vau brand kiburi cha mbio pa, lakini kĩkapanda. Kĩvĩte lolote. Kĩvĩte lolote chambatĩte. Lakini kyathi ndũkaolwe na andũ. Nditikila, nditikila. That's the bottom line. Yeah. So mwende na ũtũfollow katika channel kĩu kya Thome wa Mercy Mawĩa. Wakomane na video itũ, wakomane na ĩno tũna Kayeye, please share. Na kwa ala mũta subscribe ite, please do so. Nĩ kana twende na kwĩana vamwe. Nyie nĩtawa Mercy Mawĩa, nĩ vamwe nake Kayeye, AKA Madam Platinum. Ombe AKA ndikaze Mũkamũdosi. Ndikaze Kayeye. Mbita tu Kayeye. Ke, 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 ke. Anyway, thank you.